kami dari pemerintah Lubuk Linggau serta masyarakat Lubuk Linggau mengucapkan terima kasih kepada Bapak Kapolres dan begitu juga dengan Koramil 03 Pangandaran dan beserta Pemkab Samosir yang memberikan perhatian kepada warga masyarakat Lubuk Linggau yang pada saat ini terkena dengan bencana alam angin kencang yang terjadi di desa Lubuk Linggau. Kami dari masyarakat Lubuk Linggau hanya bisa mengucapkan terima kasih kepada Bapak Kapolres, Koramil 03 Pangandaran, begitu juga Pemkab Samosir. Mudah-mudahan angin ini cepat berlalu dari daerah kita, terutama daerah Samosir, agar masyarakat bisa tenang dan tentram. Dan mari kita sama-sama berdoa agar bencana ini cepat terkendali dari daerah Kabupaten Samosir. Hanya terima kasih yang bisa kami ucapkan kepada bapak-bapak sekalian atas nama masyarakat Lubuk Linggau dan pemerintah dari Lubuk Linggau. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih banyak, Pak. Oras. Pertama-tama syukur kepada Tuhan yang mana Tuhan memberikan kita semua kesehatan, Pak pribadi. Kami mengucapkan terima kasih banyak. Kami merasa bangga kepada Pemkab Samosir dan juga kepolisian Samosir dan juga Dandim. Kami merasa bersyukur atas pemberian karena kami mendapat musibah ya dalam 2 hari ini kami mendapat musibah dari puting beliung yang mana banyak rumah dan juga kios-kios yang rusak dan pohon juga beberapa yang tumbang menimpa rumah. Terima kasih sebanyak-banyaknya, Tuhan memberkati. Orang.